Majelis Taklim Nur Arina memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 Hijriah wan mahaul Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani atau Abah Guru Sakumpul nang ke-16 di Jalan Kelayan A, Banjarmasin Tengah. Habib Jafar Assegaf dalam tausiahnya menjelaskan tentang kemuliaan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan pentingnya melaksanakan sholat lima waktu dalam sehari-hari. Majelis Taklim Nur Arina memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 Hijriah wan mahaul Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani atau Abah Guru Sakumpul nang ke-16 di Jalan Kelayan A, Banjarmasin Tengah, malam Rabu 16 Februari 2021. Habib Jafar Assegaf dalam tausiahnya menjelaskan tentang kemuliaan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan pentingnya melaksanakan sholat lima waktu dalam sehari-hari. Menurut Habib Jafar Assegaf, Isra Mi'raj nang saban tahun diperingati oleh umat Islam adalah perjalanan spiritual Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu dilanjutkan ke Sidratul Muntaha nang berada di lapisan langit ketujuh. Isra Mi'raj dilakukan hanya dalam waktu satu malam dengan mengendarai buraq, yaitu makhluk nang ditunggangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan malaikat Jibril menuju Sidratil Muntaha dengan kecepatan nang luar biasa, hingga akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan sholat. Kemuliaan sholat, ujar Habib Jafar Assegaf, sangat luar biasa, yaitu sholat sebaik-baiknya amalan setelah syahadat, penghapus dosa wan cahaya dunia wan akhirat. Ketua Majelis Taklim Nur Arina, Din Jaya, wayah ditakuni Prima TV, berharap doa wan sholawat nang dibacakan dalam kegiatan ini dapat membuat seluruh musibah nang terjadi bisa secepatnya berlalu.